sephezu kwentaba okhakayi. Imizimba mithathu ijinga phezu komnqamlezo. Kukho lo mnqamlezo usesiphakathini. Unale ndoda ibizocelwa nguYosefu. Okokoko abantu bebebalekile. Ngala yure kwenzeka isimanga phezu komnqamlezo. Lathi langa liphumile lihlaba umhlaba. Ngephanyazo kwamnyama konya kwahla isithokotoko sobumnyama. Uthi unobalisa lakazuki ikhuselo lengcwele. Kwakuthuma kwabaleka engathi imvula iza kunetha. Bathi abantu abangamagwala abangenasindi baphuma bagoduka babaleka ngoba imvula iza kunetha. Kanti abayazi intoba ngasithi kufihliwe nokanti kugulelayo awubonakalisiwa kuwo nokanti kufunayo. Abaleka magwala akuba babalekile kwavela indoda anguYosefu, indoda ebilandela uYesu emfihlakalweni. Ngoba le ndoda ibiyindoda ekwigiza lesenandini, kodwa le ndoda ibimthanda uYesu. Yadela ithomi zayo, yadela i-community. Ayabi nandaba nentoba abantu bazakuthini, kodwa yaqina isibindi yaya kuPilato yocela umzimba kaYesu. Into yesibili ke bendithanda inothile ile ndoda inguNikodimo. Linene elilithi when days are dark, friends are few. Ngoba le ndoda ibindoda ibisoloko ihamba nabantu abashumi lesibili, kodwa ngexesha akukho namnye kubo. Kodwa kukho indoda eyazincamayo ngobusuku yaya kuYesu, yafika yathi, "Mfandini, nam ndiyafuna ukulidla ilifa ubukumkani. Faneleke ngoku ndenze njani?" Wathi uYesu kuyo, "Fanele intoba uzalwe ngokutsha. Xa ndizokuboleka lo mzimba." Le ndoda yaqina loo nto, yaqonda intoba uYosefu akanobuleleka yedwa, fanele intoba iyomncedisa. Ebusuku nje sitasa wethu nanibosisi bam ndilinika i-challenge ngale mini namhlanje. Intoba umntu makazidale, asikhangele, asiphikothe intoba yena yenza ntoni ukunqaba ubomi bakhe emnqabeni uYesu. Ngoba la madoda amabili azidala athi la magwala ali-11 ebalekile. La madoda angekho popular, la madoda angathanda i-status. Ngoba ingxaki yethu singabantu abathanda i-status. Senza izinto kuba siza kubonwa. Hamba ngenqola kaThixo kanti balandela namculo wasekhaya noxa singanconywa apha umsindisi wasinomo. Sisebenze ngenyameko noba singwanga ngubani, kodwa sisebenze ngenyameko. Xa igqibelisayo ke bethuna
uNicodemus noba wayeqoqile akunani kodwa ngexesha lokugqibela naye wawitnessa ukubekwa kwenkosi yakhe. Iyakubalilisa ke ntoba uthi ngexesha uthi sikuyindlela yelizwe lomoya kodwa kafika umzuzu wokugqibela ulahlekelwe ngaphandle emlilweni kodwa uthi umqulu wasekhaya wanceda ntoni lumntu azuze lonke ihlabathi kuze kugqibele umphefumlo wakhe alahlelwe emlilweni. Le nto benzoyenza lesikhiltasi ndiwuqalile kumzimba nange amadoda asemva azasixelela into yoba siza kuphuma sibhekephi ngoku nangona phakade amen uthini emhlabeni.